ia, i tulaga i ni faalavelave tutupu faafuasei, malo lava. Ia, le tautua foi a nai leoleo po o nai securities i luma o le tele o nai pisinisi faleoloa. Aua o aso faapenei, o Aso Sa, e te vaai ai loa mea tau o leoleo ao. Lea e nonofo i luma o po o securities ia e galulue i le ao. Lea manatua foi na fesili ia le pule i le faa-interview o le isi alii na alu atu i lena avanoa. Fesili la i ai le pule, po o ona iloa le tauga o ia i lana galuega i le ao. O le a le tauga o oe pe a e faigaluega i le ao? Fai mai si tama, o au o le security. Ioe, o au o le security. Ioe, fesili loa ma le pule, ae a pe a faapea e te faigaluega i le po? O le a le tauga o oe pe a e faigaluega i le po? Tali loa ma si tama, ia, mo le silafia e lau susuga i le alii pule, o au a ou faigaluega i le ao o le security, ae a ou faigaluega i le po, o le disability. Disability. Lona uiga, e i ou manaoga faapitoa i le po e alu e te moe lava e te le kea le galuega. E te moe lava e te le kea le galuega lea e fai. Ioe, faamalo. Po o le a lava la lau galuega sa e tautua i lenei aso, ma ua e le lava ai i sauniga, ia e momoli atu le faamalo. Malo le tautua, ia e le gata i lea, ia o tulaga lava e fesoasoaniga foi, ia aua le tausiga o nai aiga, nai fanau, ia i aoaoga, ia ma tulaga i le tausiga masani o totonu o tatou aiga. Malo ai le tautua, malo le galulue. Ia, faafeiloai foi i nai a tatou uo ma paaga o mafuta mai atunuu mamao i so o se itu o le kelope, malo le soifua manuia. Faafetai le avea pea o lenei auaunaga o Kota ma le Faleoo, tatou te talatalanoa ma o tatou mafuta, tatou faasoa. Ioe, lea foi ua tatou aulia lenei afiafi matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, tuu atu lou lima, tuu mai lou aao, tatou lulu lima faatasi, ia, ona o avanoa lelei ua tatou maua, ua tatou faasoa ai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai i le tapuaiga a le aiga Sa Levi i nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia, i so o se fatafaitaulaga, ioe, i Samoa nei ma atunuu mamao, i Ekalesia eseese o lo o autovaa i ai tagata o si o tatou atunuu, aua lava le tulaga le tauasuina o le, ia, po o le le fia taumamafa ma fia utuvai, ia, i se upu folafola foi mai ana auauna totofi, ia, aemaise o nai faafeagaiga, le tauasuina o le laugaina o le finagalo o le Atua, ia, ma le Afioga Paia a le Atua. Faafeiloai foi i nai o tatou matua matutua o mafuta mai i so o se vaega o le lalolagi, ia, ma Samoa nei. Ioe, malo le soifua manuia. Ia, nai fanau, faasauni foi i le aso a taeao i aoaoga, malo, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, tatou talatalanoa, tatou talanoaga masani i afiafi o aso taitasi, ia, e pei ona lagolagosua malosi ai le tatou kamupani o le Motoga, ia, i Fugalei i le tatou tautua Kota ma le Faleoo. Momoli ai lava le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga, le Afioga ia Lupematasila, ia, po o le Afioga foi ia Sala, o ia lea o le Alii Pule o le tatou polokalame, o le tatou kamupani o le Motoga o lo o lagolagosua i le tatou polokalame. Ia, e le gata foi i lea, o si ona faletua ia Fuimaono Lealaitangomoa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Motoga i Fugalei i lana tautua, e le gata i meafale, o le auaunaga i tulaga i le faletalimalo, ia, o le auaunaga i tulaga i vai faalenatura mo lou soifua maloloina lelei. Ia, ae le gata foi lea, ia, o le tulaga i le tautua i a tatou masini o loli, aua galuega o le faaleleia o maota ma laoa, ia, ae le gata foi lea, ia, i le faaleleia o fanua, aua le fausiaina o maota ma laoa, aemaise o ni fanua fou e fia faatoa, o lo o mafai ona tautua ma auauna ai le tatou kamupani o le Motoga. Manatua si o tatou atunuu, o lo o faagasolo le tatou faapitoa o le faamati, aua ne i misia lena avanoa lelei e faatau ai le tulaga i a tatou seki nofoa i meafale eseese, ia, ma faatalitali mai, o la ua tapena le tatou motoga i le tatou faapitoa, e tasi lava le package e te faataua, ae atoa mea uma o lo o e manaomia i totonu o lou maota ma lou laoa, ia, o le a e filifili i nisi o faapitoa o le a tapena e le tatou kamupani e aofia ai, ia, se package faataitai, o se seki nofoa, a, i ai ma le TV, i ai ma le pusa aisa, i ai ma le microwave, ia, o le isi, o le isi package, a, ia, o se moega, e i ai le tulaga i, i, i vaega uma faapena, a, i ai le TV, i ai le pusa aisa, o tulaga le microwave, e i ai le faapau falaoa, e i ai le tulaga le tipoti uila, o le auli. Ua tapena mai e le tatou motoga oloaaga gata nei, ina ia tapena ai se faamoemoe tele. Tasi lava lau faatau pe tasi le package lea o le a e faataua, ae mautu ma atoa mea i totonu o lou maota ma lou, po o lou laoa foi. Ioe, ia o le tulaga lena, ia i le faapitoa o lo o tapena ai, ae o lo o faagasolo le tatou faamati. Manatua nei pei ona faailoa i le tatou polokalame ananafi, ia e le o mafai ona faapea o le faamati special o lo o alu, ua na o ekalesia e faia le mea lea o le faamati. Leai, la e agavaa isi ekalesia. Ioe, o le avanoa lelei lenei e le te le faapea a e alu atu i le moatoga i le vaega o meaafale, ona fesili mai laia, e te, e o le a le tou ekalesia? E lavea le tou ekalesia i le faamati? Leai. A, e te susu atu, ia, o le faapitoa le faamati la e alu e aofia uma ai lava tagata Samoa. Ioe, e aofia uma ai lava tagata Samoa. Ae mo ekalesia, a, o lo o tapena a latou faamati, lea ua faapea mai le pulega a le tatou kamupani i le afioga i le Alii Pule ma le Pulega, ua agavaa ai a ma tulaga i, i o, o le faapitoa lea o le 25% mo meafale, a, le tulaga lea i nofoa mo, mo malumalu tapuai, lea foi ua agavaa ai ia le tapenaga o se sefe mo le, mo le galuega a le Atua, a, o se moega po, po o manaomia ni moega, a, pusa tu, a, seki nofoa mo le maota o le faafeagaiga. A, e talatalanoa la outou le, a, ia, ia le, i le auso fealofani, a, po o le a le tauga o, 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 o tinā, a, i totonu o Ekalesia, tou te talatalanoa la. Ona outou omai loa laia lea, le mafai, fai mai le pulega a le moatoga, o lea e mafai ona outou agavaa i le faapitoa lea, a, o le faapitoa lea, 25% deposit, ua avatu le oloa. 25 deposit, avatu le oloa tou te faaaoga. Ae 18 masina e togitogi ai, ia, le 75% lea totoe, po o le aitalafu lea totoe. E aunoa ma se tului, a, ae a maea loa le tasi ma le afa tausaga lea e le i maea le aitalafu, faatoa oso loa i ina le tului. Ia, ou te le iloa pe i ai lava se isi kamupani i le taulaga ua ia faia lea ituaiga faapitoa faapea. A, ae o le tulaga lena i si o tatou atunuu, fesootai le moatoga, ia aua lava le tulaga ia i nisi o faamatalaga o lo o e manaomia. O le vaega la o meafale, a, 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Tatou faasee ane loa i le tulaga ia tatou a faletalimalo le Moatoga Hotel, ia lea na ua maea ona faailoa atu foi ia ia te i latou sa faapea ona togitogi ona fai mai booking mo le tatou moatoga, ia mo le fuafuaga e agai mai i le vaitaimi o le sisigafua. A, ia, o le ua faailoa mai e le tatou Pulega ona o le tele o tatou bookings o lo o fai, a, e manaomia lava, loka mau lau booking i le totogi, a, o le deposit, 50%, ia po o le totogi atoa, a, totogi atoa, po o le totogi o le, o le sau tupe lea deposit, a, 50%, ia, ona mautinoa loa laia ua taofi atu lou potu. Ae o le mea lea o le tatou faigutu foi lea, a, na o le vili mai lava, e taofi atu lava lota potu faamolemole, ei, ia e te sau na o le maketi la e avanoa. Sau loa la ia, toso loa ma lau autopau i le maketi, tatou fale moe loa i o i le maketi. Ioe, a o le tulaga lena, mo le taofia ma le mautinoa lelei o lou potu i le motoga, a, 50% deposit. Ia, po o le totogi atoa. E le iga e pa loka. Ioe, pa, toso, toso le laina i luma i ina, a, ua i ai le, a, o le a faaaogaina le potu lea. Faafesootai le tatou motoga le 2701, 2701, aua lava ia nisi a, faamatalaga o lo o e manaomia. Tautuana le tatou bond, refundable bond, ia, po o lau seleni lea e totogi, ia, ne i te i ua i ai se mea faaletonu, ae le i ai lava se mea faapena ua tupu. Ae lelei le totogi pea, aua e te tua foi i ai pe a toe taliu lau faigamalaga. Lea ua alu alu lava lau seleni ua i nai ou aiga, aua e le vaoia lea tulaga, e le vaoia lou alofa i ou aiga. Vaai atu, o le a leai foi se tupe faatau ai sau koko e fai ai lau oso po o sau pepa masi po o le a lava. Ae e toe tau loa lou mafaufau i lau bond lea i i, auoi, ia, o lau bond lena o le a faatau ai lou oso. Potu lapopoa, 250 le bond. Tatou potu laiti, 150 le bond. E toe tuuina atu lena seleni i lou aao, ia pe a faapea ua maea ona siaki lou potu, leai se mea o faaletonu, la e lelei mea uma. Ia, ae momoli ai foi i lenei taimi i ai nai malo ese le tausi mea lelei, nai malo e malaga mai ma nonofo i le tatou faletalimalo, ese le tausi mea lelei, faafetai tele lava i lo outou agalelei ma lo outou tausi pei lava o outou aiga ia tou te aumau ai i le tulaga i le lelei, leai ni mea faaletonu i potu o lo o outou faaaogaina, ia, ma o nisi e malaga mai, e o atu nai tene e teufale foi ia, ia, ae e mananao lava ia nai aiga foi, e avatu lava le salu ma le maopu talia latou ma tapena le latou potu. Ioe, ese foi uiga o si o tatou atunuu. Ia, e pei lava ona o le upu foi lea, ia e leai lava se tuaoi o mea lelei e te faia. Ae faafetai tele i le avea o le moatoga, tou te afifio mai ma talaau mai, ia, e mafuta mai ai, ia, pe a malaga mai Samoa i nisi o faalavelave ma nisi o fuafuaga. Tatou masini, loli, o lo o faaauau foi auaunaga a tatou masini ma loli, faafesootai le 2464 po o le 3188. E manaomia ona faafesootai faatalanoa le galuega, ia ona o atu lea o le tatou kamupani, ia e vaai le tulaga e pei ona i ai, po o fea le mea e fai ai le galuega, ia ma vaai le tulaga o le saogalemu, po o talafeagai ona toso atu le tatou masini e fua agai i uaea eletise, e fua agai i ni laau e pei foi lea e faamalumalu ane le auala, ia ma le tulaga i le faaleaga o ni meatotino a nisi aiga, i le tulaga o le avatuina o le tatou masini. E tagai uma i ai le tatou kamupani ae le i faatinoa le tatou galuega. Pei o le tulaga lena. Ia, ae e i ai sia tatou foi no sia tatou faamoemoe a le tatou kamupani, o le a tapena nisi o tatou faapitoa, ia ona logo atu foi laia o si o tatou atunuu. Ae o le vaai le faapitoa lea o le faamati o lo o faagasolo, fai mai ai au fuafuaga, faatotoga mai ai le maota o si ou tama ma si ou tina i Samoa nei. Ia, afai foi o sau meaalofa mo si ou aiga i Samoa nei, ia, la e avanoa le tatou faamati special e fai mai ai au fuafuaga. Ia, faafetai foi i le susuga ia Mase Josh Mase ma le tatou Precise Digital. O le susuga ia Mase Josh Mase, o ia lea ua avea ma faauluuluga o le Precise le Pasefika. Ioe, ia, le tulaga i mea tau YouTube. Ia, faafetai tele lava i le tatou kamupani, ia, e mafai foi ona tuufaatasia tatou polokalame i luga o le YouTube ma luga o nisi o platform, ia, aua lava le sila maimoa a si o tatou atunuu. O le tatou mataupu tatou te talatalanoa e amata ai, ia, ua i ai le tulaga foi lele o le matega. E i ai lava i latou foi lea e pei e foliga e ataata mai foi gale, ae i ai lava le lotovale lea i tua i nai a tatou polokalame. Ioe. O le a ou le talanoa atu po o fea le mea lea na ou iloa mai ai le mea lea, ae o lea ua ou iloa. A na le tupu lava ma talanoa mai i le mea lea, ou te le iloa e o le isi la lea tagata o lea e faafuafua le loto i polokalame. Ioe. Ma le tulaga foi lele, ua i ai le manatu fai mai, ua lava le media, ia i latou foi ua taua o tusitala, e talanoa i mataupu nei. Leai, e le o tusia mai i le Tulafono Faavae a si o tatou atunuu, ma so o se atunuu o le lalolagi, a mea e faasa ona tautala se isi tagata soifua e uiga i se mea. E faasa ona faaali lota manatu e uiga i se mea. A na le tupu la le mea lea, A, e ta te le iloa, a, o le matuai mafiafia, a, o le, o le isi lea ituaiga tagata e le o fiafia, a, ia ona tago loa laia lea aumai le mea foi lea fai mai, ua sue ai le tupe. Ia e faapenei, faapenei lau talanoa. O le tupe, faatoa ou iloa nei lava, a, lea ua atoa nei le tausaga la ua savali le 2 tausaga, ua leva foi ona tatou mafuta. Ioe, toatele foi ia o nai paaga faavae a Kota ma le Faleoo i luga o i lea tatou te mafuta e oo mai i le aso. Ioe. Ae pei ua faafuafua le loto ina ua iloa ua maua saka tupe i lea mea. Ioe. Ae o le uiga o le faamatalaga, o le uiga o lau ia faamatalaga, na fai lava au polokalame i le amataga, ou te le i tilotilo a mea e maua se tupe a au i le mea lea. Ioe. Ia, tafeaga a Tamala, sorry. Faafetai le mafuta mai. Ioe. Ia, o Afega Falesita, faafetai lava le faatasi mai. Ia, o le susuga ia ia, ta te le iloa faaleo. Hypoglycemia. Hypoglycemia, ne i te i ua sese le faaleoina o le suafa. Kobe. A, o le suafa lena lea e maimoa mai le tatou polokalame, o lea e tuu i luga o le screen lapoa lava i totonu o le Maota ma le laoa, ae maimoa mai ai. Ioe. O le tulaga la lena lea e fai atu ai se faamatalaga, tusa aga le tautala, e le iloa, oi, o lea e ita i le maua o saka tupe i lea mea. Ona oso loa laia lea fai mai le faamatalaga, e le tatau ona e talanoa, lau talanoa au ia te au, ae ou te iloa, e faapena foi lona finagalo i nisi o nai faasalalau, nai fai polokalame ia, tai pei o le susuga ia Manatu Lelei, o Turisi, a, ese, tusa o lea la u talanoa ia matou nei, ia, o Iafeta Matalasi, ese nei a tatou polokalame tetele. A, tusa pei foi lele o lea la talanoa mai i le, ia matou nei, i nai a matou talatalanoaga. Ona aumai loa laia o lona finagalo, o i la, ona ou iloa ai e tele lava se galuega e fia fai i ai. Ma le faapea mai, ua lava ia nusipepa ma leitio ia e lipotia mai mea e vaai, o le mea na, a, ana e le tautala, e le aliali lou faaletonu. Ioe. Ma e le o tagata uma e fiafia e faalogologo i na mea o leitio, lea e faaali o matou manatu. Saoloto le faaaliga o matou manatu. Ioe. Faaali o matou, pei foi o le atunuu. Tusitusi mai pe faaali o latou finagalo, ia latou tusitusiga. O le a le mea o le a taotaomia ai fua? Se o ituaiga tagata nei, tagata nei o le a sese ai le mea. A ua e manao ia e le faaalia sou manatu, a, ona o le alualua o lou finagalo ma lou loto, aua e te tautala fua. Ioe. Tago foi la e fai i lou aiga, aua e te tautala. Ioe. Tofi o Tamatane. Ioe. Tofi o Tamatane, le mafuta mai. Manaia le igoa o si itulau lea. Ah. O le tofi lava ia o le Tamatane, ah, le fai mai Vania, o le mu maka le afi. Ioe. O le tulaga lena. Afai la o lou oe lena finagalo, vaai, alu oe ia. Aua e te maka, le a le mea maimau ai fua lou taimi e te matamata ai fua i matou talanoaga? Po o le mea ua faafuafua lou loto e vaai mai e talanoa e toatele nisi o lo o maimoa mai ai. Alu oe ia e vaai po o le a lau oe, a vaai, lau tuualalo, a e le fia maimoa i sau ia talanoaga ma le faaaliga o lou manatu, aua e te matamata fua i ai leaga e tiga ai lou loto. Ioe, e tiga ai lou loto. Alu oe e vaai po o le a sau, sau mea lelei e fai. Ioe. Ae le o lou taumafai fua e faasa mai matou ma o matou talanoa. Faasa mai matou ma o matou talanoa. Ia, ioe, mafuta mai Toa ma Samoa. Manaia foi le tautua a lea foi itulau i si o tatou atunuu. Ioe, e le tutusa a tatou itulau ia ma mea o fake page foi a isi itu. O le isi itu, ua osofai lava le tagata. E leai ni issues o latou aumaia. E leai ni issues o latou aumaia. Gana malama, gana vivini lava o moa i le 3 i le vaveao, ae vivini ane i luga post a tama na, faaleaga le Palemia, faaleaga Minisita, faaleaga tatou, tatou. Ioe. Ae a le tatou itulau pei ona i ai nei, Toa ma Samoa, Samoa le atunuu tofi, ioe, o Ilamutu. O itulau ia, tatou te le iloa agelu la i ai i tua. Ioe, ma le tele o tatou itulau o lo o aumaia mo mea o issues, mea o lo o lagalaga mo si o tatou atunuu ina ia lelei. Ioe. O le eseesega la lena o le mea. O i foi la ia tatou itulau ia, e iloa ai, e fai lava si atamamai o i latou lea o lo o aumaia ia tulaga ia. E fai lava si atamamai leaga ana taaalo i le tino o tatou itulau, ia, ua laina tutusa ma o. Ae a le mea lea i ai tatou? Itulau ia e lagolagoa le Malo, lea e faaigoa fake page, ua matuai tele ai le silafia o le atunuu i mea o lo o tutupu. E tele ina iloa mai i itulau ia, ia ua toatele lava fesili. Le iloa po o ai se tusi mai ia te au, sole, Kota, sole le iloa pe faigaluega i le Ofisa o le Malo ia Toa ma Samoa. Ou fai atu, e a? E iloa uma mai mea i totonu, mea i, mea, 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 mea matagofie i totonu e faasoa. Fai atu, ia, o tama na lea o tama sasao. E muliga foi CCTV cameras ia e pipii solo. Ioe. Ae a e fesili mai la ia te au po o ai, e sorry a Stonati. E matuai, e oo lava ia matou nei fai matou polokalame, e oo lava ia Asiata, e oo ia Leiataua, e oo ia Savea. Ioe. Ou te iloa foi e oo lava i taitai o le tatou Malo, e latou te le silafia i latou ia, a o mataupu ia e talanoa mai ai, oka, e matuai o ka loia ai mataupu. Ioe, ae tatou toe foi i le tatou talanoaga. Latou nei po o i ai po o nisi ia e faapea mai i le tulaga foi lele, ua sue ai ni a matou tupe i luga i i. Ioe. Ua talanoa mai, ua alaga mulimuli le fia ma fia tagata ia matou. Ona tago loa lea aumai se mau sese. Faapea mai, ona o se taufaaleaga le, leai. E, sorry a se tonati, leai. Ioe, o mea ia matou te talatalanoa atu ai, o mea moni a o lo o tutupu i le atunuu. Ae ona o le tagata soifua e faigofie ona aafia lona finagalo, a, na te i loa la ua alu fafau mai se mea foi lale. Ioe. Ia, a o le tulaga ia, e le o i ai se mea o taotaomia i le faaali o tatou manatu. Ioe. E tutusa lava lou talanoa atu i luga i i, i luga o upega tafailagi, ua tatou i luga uma o upega tafailagi. Ma lou faapea atu, tatou potopoto i, a, tatou potopoto i i Vaitele, inu se tatou ava ma o tatou eva. A talanoa la i issues ia e tutupu i le Malo ma mea ia o lo o tutupu i le atunuu, e matou te faasoa ai foi i totonu i i. Pe fia sefulu matou lea, matou te talatalanoa ai i totonu i i i le mea lea. E tutusa la le talatalanoaga lea ma le talatalanoa, talatalanoa atu i luga i i, lea ua tatou mafuta ai. Ioe. Pei la o le tulaga lena i le faafogafoga mai a si o tatou atunuu. Ia, ia, o fesaesaea'i moe mai Joe. Ia, se i taumafai pea. Ia, te saesaeaʻi moe mai Joe Tuipelehake, a Sifou, lea foi mafuta mai. Ke fai atu TV e tapuʻe mai e le atunuu, lea mai mua mai Niu Sila. Oka, oka ni TV. O lenei alii ua laʻitiiti ai alii loo kona koko i TV e mai mua. Ioe. Ia, o le susuga ia o lo o mafuta mai Niu Sila, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ioe, a le tulaga lena. Aua, vaai si o tatou atunuu. Aua ne i taotaomia le faaaliga o tatou manatu. Ae o le tuualalo, tatou talanoa, tatou talanoa i mea o lo o tutupu. Ioe, e le o pulea faaiti la e le tatou faigamalo i si o tatou atunuu. E le o pulea faakomenisi e le faigamalo si o tatou atunuu. E le o faapea mai foi le Palemia ma le faigamalo, ua le a tape uma upega tafailagi ua sa se isi ona toe talanoa. Leai, leaga o tagata la e malamalama. O i luga o upega tafailagi o lo o mafai ona o latou iloa mai ai mea o lo o manaomia i si o tatou atunuu. Ioe, a lea ana leai upega tafailagi tatou te le iloa atu a tamaiti aoga ia e vevesi. A tatou faasoa la e uiga i vevesi a tamaiti aoga, ua i ai lo tatou sao. Ioe, ua i ai lo tatou sao. Ae tago loa le tagata e aumai sese, a le tagata foi lele o lona lava loto e faaletonu ma faapea mai, ia, ua ala ona e talanoa i le mea lea ona e maua ai lau tupe. Ua ala ona e talanoa i le mea lea ona o le tele o au viewers e maua ai au tupe. E mulimuli nei maua le tupe. Ae ua leva ona faasoa. Ioe. Na ou lui foi i si o tatou atunuu, i latou o lo o na o le faaaoga sese o le taimi. Mai lava i le amataga, na faifai atu lava nai au polokalame i lalo o koko, faapau lau koko. Faapea e le o faia e oo mai i le taimi nei, la lava e faapau a matou koko. Faapea ua i ai se mea ua suia, ia ua sui nei, ua sui, ua laalaa i luma le faamanuiaga a le Atua, ua maua le fale lelei. Ae le o suia ai kota. E le o suia ai lou olaga foi lea. Ioe, e le o suia. Lea lava ou te tofai, ou te tokalo. Lea lava ou te teu koko, ou te faapau koko. Ioe, le a le mea o le a sui ai fua? Ioe, lea e molimau Atoa ma Samoa. Ioe, le amataga lava o itulau lava nei na taumafai e, na, na, na tele foi le sao i le promote-ina foi o si ata ita foi faasoa i la aso. Ioe, fai lata faasoa, ia, pe 5 minute, ia, sa fesoasoani, tele le sao, aemaise o si o tatou atunuu, na amata mai ai le tatou mafutaga. Na tele lava la tausaga e le i i ai ni tupe na maua i ia mea, e fou, pei lava ona ou fai atu, e fou nei, ma e faafetai ai i le Precise, faafetai foi i si ou tuafafine ia Papalii Marilyn, susuga ia Mase Josh Mase. Na vaai mai, ma faapea mai, e, ia, atonu foi o se auala a le Atua, o sia seleni, ia, o sata tupe e maua, fesoasoani i lo ta aiga. A na silasila mai foi la le Atua o ou siou ai i ngā tupe, e, ua leva ona toso le, ua leva ona toso le taofilima. Ae silasila mai le Atua, leai o lea ua mafai ona atinae ai lo ta aiga. Mafai ona atinae lo ta aiga. Ioe. Ia, ae o lau lea tuualalo i si o tatou atunuu, aua ne i vaoia le faaali o tatou manatu i se mea. Aua ne i vaoia le faaali o manatu i se mea. Ioe. Leaga ua i ai le manatu lea, lea ua ou, lea ua ou faailoa atu i si o tatou, lea ua i ai le manatu lea. Pei foi lele ua loto vale, ina ua vaai mai, e maua ai a tatou tupe i le mea lea. Ae a tago la e aveese le uiga lea le mea lea e ala ai ona tiga le loto o le tupe, ae tilotilo o le a le matou faasoa, matou te faasoa i le malosi o fualaau faasaina, ma o lea matou te lagolago. Ioe, e le o alu alu lava se nusipepa, e le o alu alu lava se leitio faasalalau, seiloga e totogi. seiloga e totogi loa ona o le a? O pisinisi mea na. Seiloga e totogi e le Matagaluega o Malu a le Malo se tupe i se leitio faasalalau po o se nusipepa, faatoa mafai ona faasalalau mai luga, say no to illegal drugs. Ioe, e le fai fua. A o nai a matou talanoaga nei, lea matou te pai ai. Sau le issue luga o tagata ua aafia i fualaau faasaina, tatou talanoa, tatou faasoa i ai i le matautia ma le le matagofie. Ae tatou te mulimuli ane, o tatou toe ave le upu alofa i ai. Ioe, e le gata ina o tatou faasoa e momoli le feau o lo o molimoli mai e Matagaluega, la aumai le Matagaluega o Malu o le Malo. Aumai le Matagaluega o Malu o le Malo ma le tulaga i le tetee atu i fualaau faasaina, a o lea tatou te toe fesoasoani ia te i latou o lo o aafia, lea tatou te fautua i ai. A lea tatou te fautua i ai. Ia aoga, faasalaga ma mea faapena, ua tatau ona tuu. Ioe. Se faasoa leaga la nai a tatou faasoa. Se faasoa le lelei. Ae o le aoga foi o le lagalaga a nisi o itulau, o lea tatou te iloa atu ai la mea. A, ua alu atu le vaai a toa tagata mai fafo, ae alu atu le vaai a Toa ma Samoa ati i totonu, auoi ka fio lai. Tusa la o lea gata au le piliki, ae alu atu lava ia itulau nei, au atu lava iloa u'a mea la i totonu. Lea la, e laga mai fafo, toso mai fafo, tatou iloa ai laia lea po o le a le tulaga o i ai. A o ia manatu faapea, manatu vaivai, manatu e faavae mai i le loto e le o lelei, ou te le talia. A, ou te le talia le faapea mai, ua faatupuina lo ka fia popular ona o le a ma le a. Leai, sese! Sese! Ona o lea tatou te faasoa faatasi. Ioe, o lea tatou te faasoa faatasi. Ia, lau fautuaga lea i si o tatou atunuu. Ioe, tatou talanoa. Aua ne i ai se mea e taotaomia ai. Aua ne i o tatou le afea le vaega lea o le tatou aiatatau faletulafono. Tatou te faasoa ma o tatou talanoa i se mataupu. Aemaise o mataupu e aoga mo, aemaise mataupu vaai. O nei mea uma tatou te tapisa ai, o le, ia, pei foi la o le mataupu lea i le maliu o Tuuau. E le i i ai se taimi ua faapea mai lana afioga i le Faamasino sa tauaveina taualumaga o le mataupu nei, po o le afioga ia Talasa Saaga, e faasa ai ona lipoti a pe talanoa i ai tagata i le mea lea. Na pau lava le fautuaga a le tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo i le mataupu lea, outou tusitala, le au tusitala aua na o le au tusitala na faataga i totonu o potu faamasino. Faamolemole, ripoti mea moni o lo o tutupu i totonu o le potu faamasino i taimi o taualumaga. Aumai loa la i tua, agavaa ai tatou tatou te faasoa i ai. Ioe. E le mafai fai foi la ona uma le mataupu lenei, leaga o lea e silafia e le atunuu, e le i maua le tagata lea na maliu ai le tama lea. Lea ua ese tagata ua aafia ona o le taumafai atu ina ia saili le amiotonu. Ese i lo ma tagata ua aafia. Ioe. Ese tagata ua aafia ona o le naunau ia saili le amiotonu. Ma ua tele atu ai ma isi ua aafia. Aafia atu ai foi ma au ia i le Tulafono. Ioe. Ae o le aoga o le faasoa lenei, lea lava e tātā i taliga tulou o le Malo, aemaise lea la ua omai le Malo e sailia le amiotonu. Lea ua omai le faigamalo e liliua i luga le mea lea. Feliuliuai le faigamalo o le taimi lenei, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le mataupu lea. Tatou tilotilo i le maea ai o se tulaga i se faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lea o lo o aafia ai lana Afioga i le Alii Palemia. Ia, ma le tulaga e pei ona i ai. Ona o tatou foi loa laia, e laga mai la i luga le mea lea. Ioe. Mea lea e le faailoa atu ai si o tatou atunuu. Aua tatou te vaivai e talanoa i mataupu ia. Laga o la e falepuipui, e i ai tagata o tatou a, e i ai latou lea e mafuta mai, la e falepuipui o latou aiga, tagata o latou aiga, i moliaga ia o le ave taavale faatamala, mafua ai le oti. Lea ua faauiga i le isi faauigaga o le Tulafono, o le fasioti tagata pa'ivalea. Ioe. O le tulaga lena. O le tulaga lena e pei ona i ai. Ia, o lea foi la ua sau Samoa Tulai. Ah, e, talofa e Samoa Tulai. Ia, tumu au le faaaloalo i nai au paaga i luga o le polokalame Samoa Tulai. Ia, faafoi atu au upu ia te oe. Ioe. Ia, o fai mai Samoa Tulai. Ah, fai mai ua, fai mai o le tala, o le tala lea na fai e Pulotu lea e fai e Samoa Tulai. Fai mai ua pala lou vae. Ah, a pala ngai ko te vaai mai lo te fealuai. O i ai se mea o pupuni ai lou vae pe au fealuai. Ah, o tala mo le loto kiga ma le mo le loto loto ita. Ia, e maumau ai fua le taimi. O tumu au le ava i si o tatou atunuu, ia lena ua ou tago poloka. Ioe, tumu le ava ia te outou. Ia, tatou talanoa tatou tatou mataupu. Ioe, tatou talanoa tatou ia le tatou mataupu. Ia, ae e pei ona tatou faasoa. Ia, i le tulaga e pei ona i ai. Ia, e tuu ai pea mo le tagata ia e faifaiā gase. Ioe. Ia, soifua manuia i lau Afioga i le tiakono, i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Laulii. Ia, le susuga i le Tama Toeaina Iakopo Seumalo, ia, tapena foi si o tatou motu i Amerika Samoa, aua foi le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. Ioe, le mafuta mai o se tama faaleagaga, matua faaleagaga ia te au. Ioe, ou te totoma i ai i taimi o mafatiaga, manaomia ai le tulaga i se faamalosiau faaleagaga. Ioe. Ia, ioe, ia, ua taatia atu foi i luga o le laulau a Toa Samoa. Ioe, a o le tulaga lena, si o tatou atunuu, aua ne i vaoia, aua ne i taotaomia le faaali o tatou finagalo, o outou finagalo ma so'u vaivaiga i ni mataupu talafeagai tatou te iloa e manuia ai si o tatou atunuu. O le mataupu lea i le maliu atuau, lea e fai mai isi, lea e fai mai isi, o le a se manuia o Samoa o maua ai? Leaga e mea lea e tau o le papau o le tofa pe a fesili faapea. Ioe. O le tagata e fesili faapea, e matuai papau le tofa. Ae a tuu mai ia te i tatou ia, a o tatou talanoa i le sailiga o le amiotonu ma le maliu o le tama lea o Tuuau, tele lava. Ma o lea tatou te tapisa nei. Falepuipui nisi o le atunuu i moliaga nei o le avetaavale mafua i le maliu. Ae na oo loa ina aafia ina ua faapea mai le uluai suesuega a leoleo, o le o lo o masalomia i le mataupu, ioe, o le o lo o masalomia i le mataupu, o se tagata, ioe, o se tagata foi lea e i ai lona tulaga i le Palemene. O i la, pe ua sui ai loa ma le sakailiga o le mataupu. O i la tatou tilotilo i ai, e tatau ona o tatou lagalaga mea i mataupu nei. E le tatau ona o tatou tagua i lalo. Tatou lagalaga i ai. Ioe, tatou lagalaga i ai. O le tatou alolofa foi lea i si o tatou atunuu. Aemaise, a lele ua aafia o tatou taitai. A lea ua le aafia atu ai ma le afioga i le alii Palemia. Fea la o i ai le pese le pepese ai nei e faaali e le Atua le mea moni? Le pese lea na pese mai ai le isi pito. O le a fofola mai e le Atua le mea moni. A lea ua fofola, a lea ua fofola mai e le Atua le mea moni. Ua aga faapea, a aga faapea, e silafia e le Atua e o lo o palapala aao o le Afioga i le Alii Palemia, o le Afioga i le Laaulialemalietoa, e le filifilia e le Atua e avea ma taitai o le Malo. Ma aua lava ne i o tatou tagofi e faapalapala le faiga palota na fai nei. Ioe, aua lava ne i o tatou mafaufau o le a tatou tagofi e faapolokiki palapala le faiga palota na fai nei i le tausaga na tea. Manino! Se i fepiitai, ana pipii, a, ana tau pipii foi gale, e lelei. A o le a le mea na i ai? Alu atu lava, a, fa malae vaalele, tolu vaa, a, tolu vaa o le tuugavaa fautasi ia ta te vaai atu i ai mai Amerika Samoa. I le tulaga na tali mai ai, afai la tatou te talitonu, afai tatou te talitonu o tofiga uma, o tofiga mai le Atua, le a la le mea ua ala ai ona toe sui le tou fati? Le a le mea ua ala ai ona toe sui le tou fati? Talitonu i ai i i. Silasila mai le Atua, talofa e i lea tamalii o le atunuu, talofa e ia te i latou ua tuuai fuaina ma molia i luma o foga a le Malo a le Faamasinoga ona o lenei mataupu. Ae o lo o taamilomilo pea le o lo o masalomia ma aliae ane le amataga. Ioe, tatou vaavaai i ai i le tulaga ua i ai. Le matautia o le finagalo o le Atua. Ioe. Sii mai foi le Afioga i le Alii Palemia i le faatoa maea o le faa o le tulaga i le faatautoga. O a tala na fai? O a tala na fai? E matautia ese na tofia e le Atua. Ae fai mai e leai. E leai, e palapala le auala na sau ai. O a palapala? O a palapala na matoititi Samoa atoa na paloka ma faatulai mai lea tamalii o le atunuu. Ioe. Na savali i tua i itumalo uma e momoli le feau faatasi ai ma si o tatou aiga. Na savavali faatasi, faatasi ma le lagolago o outou uma i atunuu mamao. Si ou tuafafine ia Tisa, lea ua mafuta mai. Ioe. Ua tatau ona toe alu ifo oe sister e fai le canteen a le tatou aoga. Ua tatau ona e toe alu ifo e fai le canteen a le tatou aoga ua matuai tele le tomumumu o tamaiti e oo i ai se tala. A o le tulaga lena. Tatou talatalanoa i lenei afiafi. Tatou tuu lava i luma o le Atua. Ioe. Aua ne i tuua, faafetai ai i nai itulau ia. O lo o laga mai pea i luma. Aumai, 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 aumai. Ia, ae feita i ai tagata foi e... A, e ala ona feita i ai. La e fai mai, sole. Fai atu o le pisa soo mai o le aualii ia le mea lea, sole. Ua tauau lava na maua au, ua tauau lava na maua au. Ioe, o le lagona lena mo mea o tagata faapena. La e feoai, ae ua aafia ai fua nisi e le tatau ona aafia. Ua ala ona umi se tala i tatou faasoa i si o tatou atunuu, a, leaga e le fetaui. Aua ne i manatu se isi i le mea lea ua faaaoga mai ona ua maua ni tupe i matou faasoa, ona taotaomia ai fua laia lea o finagalo o le atunuu. Tatala! Tatala le tatou faasoa. Faaali outou finagalo, faaali so matou lagona vaivai. Tatou faasoa faatasi. La foi e silasila mai ai ia fofoga o le Malo. Ioe, i le naunautaiga o tagata o le atunuu, ia saili le amiotonu. Ua toatele le itu la lea ua lilifa mai i i. E sao aso le outou totalii, tatou o loa e saili. Ioe, tatou o loa e saili. Tatou faamoemoe mea uma i le Atua ina ia aumai lona malamalama, aumai le faapupula o tatou mata, tatou faasoa, tatou talanoa i mea e manuia ai si o tatou atunuu. Ia, o tulaga na i lena mataupu. Aua ne i taotaomia i ni tala o le lotoleaga ma ni tala o le taufaaleaga le tulaga i le tatou faasoa, tatou talanoa. Tatou talanoa. Leai lava se mea o faapea mai i le Tulafono, faasa ona tou tautatala i le mea lea, faasa ona tou tautatala i le mea lea. Leai, tatala. La e matala uma mai. Leaga sa faatulaga e o tatou tuaa ma o tatou matua ua mavae se saolotoga mo Samoa. E le i faia a mo lo latou taimi, ae na faatulaga mo lo tatou taimi, ia aua lava ne i ai se tulaga e taotaomia ai le faaaliga o manatu ma lagona. Ia, o le tulaga lena lena mataupu. Mataupu e soo ai, $150. $150. Ia, ua na maua si fesootaiga ma ma o lea matau atu o le itumalo Faleata numera 4 lea sa i ai nai vesiga. Lea na i ai nai vesiga. O le mea moni lava ia, aua na maua se fesootaiga i se sui foi o le Ofisa o le Fono Faavae a Faleata numera 4, ma faailoa mai ai, e le i vevesi i le tulaga i tufaga o le tupe. La ua tufa le tupe. La ua tufa. Ae ona ua avatu mo mea o suega tala mai tua i aiga, avatu e faaauau i o. Avatu e faaauau i o. Na uma loa laia lea o le kiki kākā. Kiki kākā, kiki kākā. Kākā kiki, kākā kiki. O gutu o tinā, o po o fafine tulou. Ae fai ai loa le valea o Kamaloloa. Ou te manatua lau polokalame po o le vaiaso ea lea na tea, na ou fautua atu ai lava i tulaga i le tufaga o le tatou tupe lea o le a tufa ai. Faamolemole, aua ne i avatua ni moni faafitauli foi e i totonu o le mea lea. Na o lo ta alu lava ta te saofai faatalitali le taimi ta te oo ai e aumai lata tupe. Uma. Ioe. A o lea mea o le, a, a o lea ituaiga sitaili faapea, o le taumafai foi la ea e avatu au faafitauli, pei foi o mea ia o talatalanoaga faavaega upufai fai ai ni faiga polokiki. Vaai, tou te le i o atu e fai ni tou talanoaga faavaega faaupufai. Outou ia le mamalu lautele o le atunuu, se na pau lava le mea na tatou o atu ai, aumai i tua tatou tupe. Lea ua tatou iloa, a, e le o faapea mai le Malo, muamua mai na outou ia na palota i le FAST, leai. E le o i ai se manatu faapea o le Malo. O le back to school, a, tai 150 lea o lo o faagasolo, e aofia ai tagata Samoa uma. Ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia, ua mavae le faiga palota. Se ua lava ia lea. Ua lava lea. Ioe. O le a soona fai lava i fea. Ioe. Ua lava lea. A tatou o la i nofoaga ia o lo o le tala ai tua le tupe, se i alolofa. Tuu ni vevesi na fai i tua i outou aiga, aua le avatua i i. O le a le mea e tupu? Na tou taua'i misa ai loa laia lea. Fai ai ma fusuaga. Ioe. Ia, na o loa laia o le isi itu faapea, ua ia lale ua fusu. E le i fusu a mea ua leai ni tupe. Manino le pei ona momoli mai e se tasi foi o o Ofisa Sinia o le Fono Faavae a le itumalo Faleata Nu.4, o suegatala. Tuu ia, tuu ia. E, o le a le mea le galu fua le isi e fai fua tala o le isi? Vaai le lalolagi lenei. Aua toe alu fua le isi e fai tala o le isi ma le tupu o le vevesi. Tago a oe e fai ou tala. Ioe, tago a oe e fai ou tala, tago a oe e lalau lou auleaga. Ioe, tago a oe o a uma mea na e te iloa, a, lalau ae oe oe. Ai lo e leai e leai se isi e te lua vevesi. A o lou tago fua e lalau le a ma le a o le isi tagata, e tupu ai maseiga. Ia, lea na vaemanua ai fua laia o le faatinoga o le faamoemoe o le Malo. Ia, ae e le o fai atu e o atu e fai ia tulaga faapea. Ia, isi itumalo, lea o le a faasauni i le vaiaso a taeao, o le a faatino le tufaitufaina o a latou seleni. Ia se i tautuana fautuaga masani, ioe, fautuaga masani, ia ave lava le faamuamua e tusa ai ma le igoa o le tatou faamoemoe, back to school. E i ai nisi o finagalo ua faapea mai, ua faapolokiki le tulaga i le tufaina o tupe. O le a le uiga o lea mea? Ioe, o le a le uiga o lea mea? Ua faapolokiki. O le uiga o le faamatalaga, e polokiki oe lea e te faia le tala. E polokiki. Ua i ai le isi fesili na oso faapea, back to school na o tamaiti aoga. Ae aisea ua aafia uma atu ai? Ese le lagona o le faanoanoa. O le Malo, o le mea tele. O le Malo, o le mea tele. Ua o atu le faigamalo i totonu, vaai, o lea e lava tupe. Ioe. Skei liuliu, sione. O lea ua o atu le faigamalo i totonu, o lea e lava tupe. Ioe. Aumai loa le latou fesoasoani, aua na agiga i luga o upega tafailagi, na agiga solo i talanoaga a le maketi, na agiga solo i luga o pasi, e, a o le Malo foi, se i tope mai sina pasene a le NPF. A o le Malo foi, se i aumai sina fesoasoani. Faapea le i oo i taliga, tulou, faapea le i oo i taliga o le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Na oo, na oo i ai le tala lea. Ioe, a na faapea la o le Taitai o le Malo, e le o se tagata e alofa i le atunuu, e leai se mea e faia. Ioe. Lea la ua le gata ina fai le 4% a le NPF, e le lava. E le lava mo tatou nei e laiti saofaga. E lelei mo i latou e lava o latou saofaga, tetele saofaga. A o tatou nei e laiti saofaga, e le lava. Ioe, e le lava. E tasi lava le ofu tino uma lata tupe, lata pasene. Ioe. A o lea ua fai le tala, sa tatau la ona agavaa na o tamaiti i le back to school. E, a ua tele ni au tupe, na alu laia e te fai i le Malo, leai. Ou te le manaomia. Ae le o le fai o lena fesili. Ia te au ma lou talitonuga, ae sole, O le a e tago e poloka manuia o lea e aumai e le Malo i le atunuu? Ioe. Aumai tai $150. Aofia ai mai le atunuu. Ma le isi tulaga, i le silasila a le Malo, le tai 1.8 miliona lea na totoe mai o le poloketi miliona o le 5 miliona o le Paeaiga talu ai, o le isi tatou Tala o le Tupe lea o le a sosoo nei ia Iuni Iulai, lea o le a pasia ai le tatou tai 2 miliona. Ae o lenei e le i migoi le tai 1.8 miliona lea. O i foi e tali ai fesili a nisi. Lea lea ou te vaavaai atu, fai mai ua leai se tupe. O a leai ni tupe tou foliga i. Sole, ua uma ona pasia e le Palemene, ua uma ona pasia e le Kapeneta le tai 1.8 miliona e faamaea mai ai le 5 miliona o le 5 miliona lea o le Paeaiga talu ai. Vaai, e le i uma le 5 tausaga o le Paeaiga talu ai. E le i uma. Ae faafetai le Malo, faafetai i le Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta, o lea ua aumai faaatoa ai le 5 miliona. Lea la ua tatou kick off ai le tai 1.8. Aua o isi, la e fesili fai mai sole, na fai mai foi e tai 2 miliona a o lea tai 1.8. Ioe. E le i amata le tai 2 miliona o le Paeaiga lenei. Le naunautaiga la lea o le Faigamalo, ia oo ifo le taimi e fiki ai le tatou tai 2 miliona, ua uma ona faatino le atinae. E le o toe manao le Malo i le mea lea o le tuai. Uma ona tufa le tai 150 mai le tai 1.8 miliona lea. O le a le mea totoe? Amata ai atinae o le itumalo. Vaai po o a ni atinae o le itumalo e faagasolo. Ia ta ifo Iuni, Iulai, pasi le Tala o le Tupe o le 2027, 2026, 2027. A o lea ua uma foi ma i, uma le 1.8 sosoo atu ma le tai 2 miliona. Lea na agiga le finagalo o le Afioga i le Palemia. Ia uma ifo le Paeaiga lenei, ua uma mai i tua le tupe. Ua uma mai i tua le tai 10 miliona a le itumalo. Ia oo ifo le 2030, ua uma mai fafo. Ioe. Ae pe a tuu ia le fesili soo i tupe, ae pe a tuu ia outou ia e fai mai ua faapolokiki le tufaga o tupe, a aumai foi e le Malo faamanuiaga, a o lea foi ua o ma fai tala faapolokiki, faapolokiki. E foliga i lapiki, o a faapolokiki? O a faapolokiki? E le o aai ai lou aiga i le tufaga o le tupe lea, lea e te fai mai e faapolokiki. E le o aoga e faatau ai se fuaoga a lau fanau. Tau lava ne i te i ua tele ni au tupe. Ae i lou talitonuga, matua leaga tele lou loto. Matua leaga tele loto o tagata nei e faia nei mea faapea. Au ia, ia te au, matuai ou talia ma le agaga faafetai. Aumai le matou tupe lea, 900, maua ma le ma fanau e maua le 900, 900 tala. Ia, pili aoga a le ma fanau o totoe, togi uma, faamotu. Ioe, faamotu pili aoga a le ma fanau. Mai ma nisi o latou lavalava aoga, e le mafai ona uma ai le 900. O le mea e totoe, o le a se isi mea aoga mo le aiga e manatua ai pea lenei faatofalaiga matagofie a le Malo. Mai loa ma se mea aoga e manatua ai. Ta te tilotilo atu lava, la le seluselu ulu mai le loomatua, a. Ta te tilotilo atu lava, la le seluselu ulu mai lo ta toalua, la le feliuliuai i luma o le tai 150. Ua le lava ai ma le tau o lata, a, lata pusa tu na faatau mai le moatoga. Lele ua teu ai o ka lavalava i lata pusa lavalava faatau mai le moatoga i le seleni na totoe mai ina ua maea ona totogi pili a le fanau, faatau nai a latou lavalava aoga ma mea aoga. E le kai uma. Alu age loa ma lota toalua, ia feliuliuai ai loa faapenei ma vilivili lona lima i luga i le ea. A, faasintalela loa ma le mea, a, faataavilivili lona limatusi ma feliuliuai le faata o le pusa tu na maua mai i le mea lea. Keu atu lava ana ipu o la e keu i totonu a, o faamanuiaga na aumai e le Malo. A o le o fai mai ua faapolokiki. E, maimau e, pe a na faapea e te pisa la oe lea e te pisa i nei mea, ae e te le o alu la e tala lau 150. Ioe. Le mafai ka lelei se mea ia Toa. Le foi ua lau mai ma nifo auro. Faatau ai ma le nifo auro. O le filifili auro. Ioe. Ae te iloa isi mea ua ou vaai ai i nisi. Ese foi le atamamai o tagata Samoa i le faatauga o latou, ia aemaise lava nai loomatutua. E, ko te iloa ato foi ia mai mai fafo le faatau i nei. A, le fai le filifili, le pe auro le filifili, le fai le, le tai faapele la popoa o le filifili. A, le fai le aua le ato. Na na alu atu lava le loomatua i le fale titipi mai le filifili na sosoo fai ai lana ula le lotu. E le kea ai le au loomiti i gasi tai. A, fai ai ona tautaliga i filifili, a o mea, mea o le ato. Ioe, ia foi mai le lotu sau toe sulu i le ato, ia toe amo ai le ato i le maketi. Ua tatou vaai i ai. Ia le isi loomatua na ma fetau i le savali atu i le lotu, e, mo mea o sipi o le ato la e fai atu ai ona tautaliga. Faapea ua ita fio lai. Faatau mai le ato na aumai e le palagi, e tasi lava le mea e tuu ai, ana tuu ai totonu lau ato tupe mea faapena. Ae oo mai Samoa, la e maua ai tautaliga o le loomatua, maua ai lana filifili auro. Ioe. Ioe. Se o vaega ia le tatou te talanoa ai. Tuu ia le faitio, se o ifo ia e tala manuia ua aumai e le Malo. A leai foi ni mea e aumai e le Malo ua tomumu. Faapea, ia, lea na folafola mai nei le a ma le a ma le a. O le isi mea lea e matau atu, e sau le meaalofa a le Malo mo le toe foi o fanau i le aoga tai 150 e aofia uma ai tagata uma lava. Oi, a o lea ka pisa. Fai mai, sole. Na fai mai foi le Malo, alii e maua tupe a failele ma ia a tiga ma'i toto se i tulou. Sole. Sole, ua le malamalama alii. Se soia ia ko ke faapena. E a, e le mafai ona tapena ai le, e le mafai ona tapena ai le failele i le tupe lea ua avatu. O le a o ifo la e faitio mai, ua uma ona saunoa le afioga i le alii Palemia. Ma e leai lava se faigamalo e oo ai faigamalo i atunuu mamao. Afai o le tatou anavatau e pei o le mafiafia o le api lea, a o lau pepa uma ia o le tatou anavatau, e le faia uma i totonu o le 12 masina le anavatau atoa lea. E le tupu. E fai faasolosolo. E oo ifo i le tausaga lona tolu o le Paeaiga, ua mafai ona tino mai a le 90% o le anavatau ua uma ona faatino. Ioe. Ia, o lea mea faapea, a, ka folafola mai nei, e, alu ifo le fafine ia e tuueseeseina ma le agaga fou, po o le pepe fou. Ae le iloa pe oo atu i le tausaga fou ua maua tupe a fafine i le tala o le tupe lea o le a fai. Ia, o le a faamoemoe i ai, aua e le alu oe i le tamaloa e tiagi oe i le tamaloa e alu e faigaluega. Se i vaai nei i ai le malosi, ae la manao e faamoemoe e tausi atu e le Malo. Ua uma ona folafola e le faigamalo i le taimi o ana faalauiloa. Ua uma. Ae le o faa... Lea ua uma ona sii le penisiona. Ua uma ona sii le seleni mo i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. Ua uma ona fai le tele o mea. Ioe. O le tulaga i pepe ma mea faapena, tausiaina o tina, lea ua uma lava ona faailoa e le Afioga i le Taitai o le Malo. Le Tala o le Tupe lea e lumanai nei, o le a fai ai isi. Ioe. o le a fai ai isi mea faapena. O e faigaluega, o e faigaluega. O le a mafaufau e tausi, e tausi atu e le Malo, se i maua faamanuiaga i le taimi e maua ai. A o la e sau lau tupe o lau galuega, la lava e tausi i lou aiga. Ioe. O le tulaga lena. O le mea lena lea e lagona ai le faanoanoa i le tele o nei mau lafoga. Moni ai lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ana ua malolo i latou o lo o faatumutumu i ai le taufaaleaga lenei, ua leva na malolo le atunuu. Ia, lea foi vaavaai atu i le isi polokalame lea. Ola! E tiga lava ona lalau mai e le Minisita, a, o oulua o ana grandson, a, e moi lava foi lele e, i le tulaga foi lea i le matou aumau ai foi i Faleata. A fai lava, se tasi lava le tali la e tali e le Minisita e tatau ai ona e nofo ma e mafaufau. Tasi le masina e avea ma Minisita, ae ua fia au paeaiga o le a le mea o i ai, ua lava lena ma totoe. O le fua, o le fua aliali lea o le filifiliga a le Atua. Ioe. O fua aliali ia. Ia na te i laia ua e oo fua a ma faaleaga ia le tulaga i le tamaliiaga o si Minisita. Fai mai sa taetigi fagu ma a ma a ma a ma a. Hei! E i ai foi aiga o le Minisita. E i ai foi aiga o le Minisita. E i ai aiga o Lufilufi. Tupu lava le vevesi, o le lua alalai fua i le va a o Atua ma Lufilufi. Tupu lava le vevesi, o le lua saunoa fua i le va o Atua ma Lufilufi. Tuu pea le va o le Minisita ia o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga ia Moefaauouo Julius Tafunai. O ia o Lufilufi, tuu pea le laua va ma le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o Atua. Ua uma, a lea ua uma ona manino, ua uma ona fai upu a itumalo. Ioe. A o lenei lava e fai lava, fai lava, fai lava. E le o le matua, e le o, e le o le tulaga lena. Ioe, e le o le matua. O filifiliga a le Atua, e le filifilia i lou matua po o le a po o lou leva, o lou iloa o se mea. Po o le a le mafiafia o ou faailoga, le tele o lou, o lou tomai, le tele o lou tamaoaiga, tasi lava le mea, le faailoga e tilotilo i ai le Atua ia te oe, ia mamā lou loto. Lea ou te tago i i, ae ou te le iloa po o i tonu e tu ai le loto. Mai le tago a au alii ua pei o lea i le loto i tonu i i. Ia mamā lou loto. Ioe. Ia mamā mea e te puaina mai fafo. O mea e te puaina mai fafo, o mea ia o lo o faamatala mai le loto. Ia na lalafo ai fua la ia lea o le taitigi fagu o le Minisita. A e sele. Se ua tau valea Faleata sole. Ua tau valea a Faleata. Ioe. Ia lea, e a oe e toatasi e fai. Ae faa-grandson uma atu ai ma matou. A, e moe faauouo. Ioe. Lona uiga a ka pasi atu faapea ae tilotilo mai se lufilufi a ka ita. Kota, grandson, a grandson. Ioe. Matua tele le faaletonu. se i tau se i fai fuafua le sausau. Seu ia le galu ma ta taga'i mai si o tatou itumalo. Seu silasila. Ioe, seu silasila. Se i e tomanatu mai le si o tatou itumalo e ana le nofoa o lo o e seei ai mai le 5 paeaiga. Ia, le saunoa le Minisita e te le i sogi se tofi Minisita. Pei o i le puipui i ai. Matou te manumanu foi i le tauleleia o le tatou itumalo. Ae afai o le tulaga lea o le faatasina i ala, aua i ka fio lae. Ioe, aua i ka fio lae. Ia ona ona faapena atu. Tulaga na le tatou $150, ia, lea ua amata lava ua tele ia, ia o nisi lava vaega, vaai atu le faitio a nisi, fai mai ua uma le tupe e le i, ia, mo le silafia, tailo i ai i aiaiga o faletupe, aua e, o lea ou te manatua e au ia, na o le tai 20,000 le mea e mafai ona tala i tua, cash. Ia se i vagana e ova atu loa la ma le 20,000, ola e, oka se fee e tietie mai ai i luga. Ia e tatou onosai, o le mea fia faamautinoa atu i si o tatou atunuu, ua uma ona sainia tupe o lea ua tuu i totonu o teugatupe a fono faavae uma. Lona uiga, o lena ua i totonu o tou teugatupe. Aua la tou te toe sa'i agai i le Afioga i le alii Palemia. Onosai ma faatalitali. Ioe. Lea, le sao ia Lolesio, Kapeli, seu le galu ae taga'i le manu. Ia pe seu, pe seu le lupe ae taga'i le miki. Ioe, tulaga lena, se i alofa ia, alofa ia, ia faia se mea lelei mo si o tatou itumalo. Ia faia se mea lelei, ia tau lelei ai si o tatou itumalo. Ae o le tulaga i tatou tupe, tatou onosai lea ua alu atu. Se talofa Kapeneta, talofa e si ou uso, ai foi o galue i luga o le ala. Ioe, si ou uso, e ese lou alofa ia te outou e fesootai mai tatou talanoa foi lea i le tulaga e pei ona i ai luga o le luga o le messenger. Talanoa, afai e uma nei le polokalame ae vili mai se isi, la e talanoa mai luga o le loli la e faigaluega. Ou nofo lea ma mafaufau faapea, sole, e le faigofie le ola i atunuu mamao. Lea lava tatou te manatu, le tupe faapea o tupe Amerika, o Amerika la i ai, o Niu Sila, o Ausetalia. Tatou te momoe tatou i le po, a la e faigaluega ane. Tatou te momoe tatou i le po, a la e momoe ane i luga o le auala alo ma fanau, nai o tatou aiga o lo o i atunuu mamao. Tatou te momoe lava tatou i Samoa nei, a o le la lava e galulue tau sailiga, le gata o se manuia mo latou, ae o se fesoasoaniga mo tatou i Samoa nei. Ioe, le a la le tatou fua i ai? Se tatou galulue atu tatou i nei. Tatou galulue atu tatou i nei. Lea ua le a tapena mai, lea ua tapena faatulaga mai e le Malo nei poloketi aua le atinae o tatou aiga. E vaai mai nei o tatou aiga i fafo, oi ka fiola e. Ioe, ma e le oso ai foi le vaivai ia te i latou. Vaai mai, oh, e ui ina momoe i le ala i le feagai ai ma galuega, ae lea lava o lo o vaavaai mai foi o lo o atinae tatou i Samoa nei. Fai o tatou maumaga, ioe, fai o tatou atinae mo le manuia o tatou aiga. Tatou te le toe faamoemoe i nai o tatou aiga i fafo. E le o fua i tupe laau o nai o tatou. A i ai ni mea talafeagai e manaomia ai latou fesoasoani, tai pei o maliu mea faapena. Ae tatou alolofa foi. Ioe. Ua leai foi se mea na ou fai atu ai i le alagaupu lea, lea foi ua vevesi mai ai. Ia lea ua seu le manu ae tagai i totonu o le tainamu le isi vaega. Auoi, ka fiolae se o ke fai atu. Ah, o outou, ke outou. Leai se tatou polokalame taeao. Ioe. Ia, le mafuta mai si ou uso ia Kapeneta. Ia, o si ou uso faasalalau aulelei, Kaisara, o ka i luga o le alaleo o le Radio Polynesia, i lona alaleo o le Talofa FM. Ia, o se tamaitiiti, ia, ua tolu ana tusiga la ua i ai. Ia, o lea lava e ma te faatali ma lupematasila i se taimi e aumai ai se ma tusi valaaulia. Ia, ae alofa atu Kaisara i nai ou matua, aua o isi ia paaga a le tatou polokalame, ia o matua o si ou uso ia Kaisara. Faafetai le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, a o le tulaga lena. Ioe, tulaga lena, tatou talia manuia ia o le a tapena mai e le Malo. E maua mai faafetai ai i nisi o si o tatou atunuu e le i lalago i le tatou faigamalo, na maea loa le faiga palota, lea ua omai, talia manuia. Se o le saoga lea o le mea. Ioe, omai e talia manuia. Le a le mea e maua ai se manuia o le tatou aiga, le tatou faitio, faitio, faitio. Ioe, maua ai ni manuia o tatou aiga, leai se mea. Le a le mea e maua ai, leai se mea. Ae a o tatou omai vaai ua uma le palota. Uma. Omai laia e tatou, se a o le mea lea i la ua uma le palota. Sole a o lenei a, a, e fai lava ka fiolae. Tulaga i, i le, mai le Matagaluega o Leoleo. Lea ua momoli faalauaitele mai le agaga faafetai, ia, mai le Pulega o le Matagaluega o Malu o le Malo, po o le Matagaluega o Leoleo, ia, i alii ma faipule o matai o le afioaga o Vaimoso, e tusa ai ma le latou galuega fesoasoani, ia, i le faa, i le momoliina atu i totonu o le Matagaluega o Leoleo, o alo talavou ia na faapea ona aafia i se faaoogalima i se, se tasi o tama, tama aoga. Ioe, se i tatou vaai la i le matagofie o le galulue faatasi o tatou le pulega alii ma faipule ma le tatou Malo. Po o a lava pe fea e tutupu mai, e taulamua lava le pulega a nuu taitasi. Ioe, e taulamua alii ma faipule o matai. Ioe, a ia amata atu foi i totonu o tatou aiga, muliai ia le nuu, ae a silafia loa e oe le matua, ioe, ae a silafia loa e oe le matua, ua aafia mai lou alo, lea e te vaavaai atu ai i le telefoni, oi, vai le alii lea e fusu mai i. Uu loa le lima, ave i le Matagaluega o Leoleo. O i ina foi e matuai iloa ai le ituaiga matua e i ai oe. Ioe, a o le ituaiga matua foi lele e pei ua logovii, a, pei foi le fai mai, oi ka fiolae, leaga lava le tamaitiiti e toa ae eli. Ioe, e toa ae eli. Leaga lava le tamaitiiti sole pei ua vaai mo mea o save'ugamoa i le ōlima. Ioe. Faafetai. Ia, o le faapena foi se agaga o le tatou polokalame. Momoli le faamalo ma le faafetai. Pulega a alii ma faipule o le afioaga o Vaimoso. Ia, lea ua ofo lo latou fesoasoani foi mo le Matagaluega o Leoleo, faaoo alo ma fanau i totonu. Lea la ua fai ai moliaga a le Matagaluega o Leoleo toafa, toafa. Ia, o se lesona lelei mo nisi alo ma fanau. Ioe, ae le uma lava le agaga faafetai ia te i latou na tuuina mai luga ata nei. Tuuina mai luga ata nei. O le taua lena. O le taua lena. Aumai i luga, aumai i luga ma faamatalaga o fea le nuu lea e tupu ai. Ioe, outou ia o lo o maua atu ni faalavelave faapea, pue, aumai i luga ma aumai le ata. Ioe, aumai, aumai le ata i luga, aumai ma le nuu. E faigofie ai foi le galuega. Ioe, faigofie ai foi le galuega saili a le Matagaluega, ia aemaise o lea e silasila ane i ai le pulega a alii ma faipule. Lea e silasila ane i ai le pulega a alii ma faipule, ia o afioaga taitasi, aua lava le tulaga e pei ona i ai nei vevesi o tulai mai. Ia aoga foi le tuuina atu o nei alo ma fanau i totonu i suesuega a le Matagaluega, ia, ia faatupu ai se lagona i nisi o talavou. Aua po o le a ma le a, ia, e tatou te fai atu lava i fanau talavou, ia, ae le mafai, e fa ia o latou loto. Ona o le a? Mo le faalogotata, le usitai, le usitai. Ia, ona o ai foi lea o nai matua e tootutuli tulou, ma faatoese i aiga, na vevesi ma o latou fanau, talu talu ai, oe le atalii, oe le afafine i lou faalogotata. Lea foi na matau atu se tauaiga maa i le vaimea i i po o Lalovaea ea, lea foi na aumai i luga, oka, i upu lalafo, oka le matautia. Ia, o le tulaga lena. Tatou te tilotilo ma o tatou vaavaai. Ma vaavaai outou ia tupulaga ia, teine, fafine, tama, tina. Se so ia tou te soso i mea e fai ai tusuaga ma mea na i lavea ane se isi. Ia le tauaiga maa lea na vaai atu ai sole fai atu e alu. Faapena foi taavale. Se aua le vaai atu lava i le faalavelave ae alu i ai. Na tae laia o le tioata o lau taavale. E alu e complain i le Ofisa o Leoleo. O fea la o le a o leoleo e sue mai le tagata na togia lau taavale? A tatou vaai mamao atu loa i le faalavelave, aua le tatou te o i ai. Ioe, onosai i le faika, toe feliuai, alu. Aua le, aua le naunau e faika, ae vifoga ua koli uma i lalo tioata o le taavale. Ioe, o le tulaga lena. Nai latou o isi vevesi ia ou te vaai atu i ai, sole, la e tuu mai ai ma fanau, aua ta fio lae. Ia, na tietie anapo ma le ma le tina o le aiga ma se tasi o fanau, ua oso foi le fia aisikulimi o le tina o le aiga. Ia, lea la na ma o e faatau sana aisikulimi felagolagoai i tai a Scoop. Ioe. E matou te foi mai la, leai tatou talanoa i le mea lea. I luma o le RSA i le isi ituala, e matuai tu lelei lava le isi taavale, ola le tamaiti la e i ai i luga. La e matamata agai i le RSA. Ia, e leai sau feau i lena mea. Ae fai atu foi lea, ou fai atu i lou toalua. A, ou fai atu foi, a la foi fai mai ai le manatu o le fafine. Ou fai atu, ou te fai atu o le aumai o nei tamaiti i i. A o upu la e felafoai mai totonu i misa ma mea, a, ia o ni vevesi. E le misi i luma o le RSA. O le isi o gā na sau ai i fafo savali, lau loa ma le gā ma lenei, gā ma lenei. Ma o nofoaga nei, le aoao mai i aoaoga a nisi o Ekalesia, faapena foi si o matou Ekalesia. Aua le avea i ai tatou fanau, nofoaga faapisapisaō, nofoaga o lo o taumafa ai le ava malosi. Aua le avea tatou fanau, ua o tatou tago fia ave tatou fanau i i, e aooga mai i le mea lea. Faapea le tamaitiiti, oh, manaia sao, oh, wow, very beautiful. Tusa lea ua e tago momoli lou atalii po o lou afafine, o i i pe a tou faigaluega. Ia mafiu e faatali mai outou e avatu se ma meaai a lea tou te eva ane i le RSA. Ioe. Ou fai atu i lou toalua i le matou mai po, fai atu, sole ta fio lae. Ua i nofonofoga e faamatamata tamaiti o le RSA. Se i alolofa, e le aiaina foi e lenei faatauvaa, e pule lava le matua ia, ia ae ua na o se tuualalo, atonu e aoga, ia ae e pule lava le matua ia, ia aoga po o po o aoga se fautuaga foi a lenei faatauvaa, ia e faatupu manatu, e faatupu manatu i si o tatou atunuu. E le o avatua lava o sokafia iloa ma le a, leai. O mea le tau i ai oka maka ma oka tilotilo i ai. A, tusa a ou tago e tuu i lou mafaufau o au foi o le matua, e, ou te le o single. Ua ou tapo. Ioe, e tau foi ona fai ou manatu faatapo. Ah. E vai, toeitiiti lava sese atu lau tala. Toeitiiti lava ou fai atu, e, ua ou pamper. Ka fio la e ua laki. Ua laki le le sese o lau tala. Vai, ua tau ona lava lea polokalame, o lea tau ona sese ai ma tala. Ua laki le le fai mai o kota, e, ua ou pamper. Ioe, o le tulaga lena. Ina ka ita maitau, e le o se tulaga lelei le ave o nai a tatou fanau i nofoaga ia. Ioe, faapisapisa o. Se ave la i ai le tatou, le a le igoa o le tatou paka la le i tua o le fale o le Malo? A, le Friendship Park. Ave i tua i ina e faaeva ai, faatau se latou vaiinu. Ioe, ma alu oe le matua e nofo lelei ma vaavaai, aua foi tuulafoaia. O tamaiti e taaalo e le tutusa le taaalo a lau fanau ma le fanau a le isi, a le isi aiga la e avatu. A, i te i ua, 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 ae lelei lava le i ai o oe o le matua. Ae le faapea foi la e alu e tuu i o tamaiti, ae sau e eva le RSA. Oi auoi! Ia, vaai nei tamaiti e vaai faalelei, aua le avea i ia nofoaga e inu ai pia. Ioe, tusa ua tatou tagofi e avatu nai a tatou fanau i ia tau i ai o le olaga lea e tatau ona e i ai. Ioe. Ia. Tai foi finagalo faaalia o nai a tatou itulau pei o Tom Samoa lea o lo o mafuta mai lava, ia ma faaali mai foi lona finagalo matagofie i tatou polokalame. A o isi ia, sole, lea foi ua fai atu, e, ua toeitiiti lava sese lau tala. Oi, fusuaga Harry Siua lea faapea mai o le fusuaga se a le alo o le so sa tatou atunuu ia Jai Opetaia lea faiga nei. Ia e laki foi pe a live mai. Ioe, e laki foi pe a live mai le tatou, ae ia o le a tatalo si o tatou atunuu. O le a tatalo ua avea na talu ona tau matou e le Minisita ia Moefaauouo grandson. Lea la tau au agasao ai ua agai foga ua pamper loma grandson. Auoi ka fiola e. Ioe ka le lava e. Mea le lo iloa mai le alii lea. Mea le lo iloa mai le alii lea. Lea ua faa grandson uma koe ma makou. Ia o lea fanua e sese atu, o lea ua pamper atu ai ma grandson. O le mea lea i tatou aueva, sole, na sese atu a sa ka upu auoi ka fiola, lo kai uma wa masina ne o lau ka i ka le pamper. Ia, so tilotilo i le tatou api po o ia, a o le agaga lena, a tatou maua le agaga feoeoeai ma galulue faatasi, ia e pei foi ona galulue ai le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, i le galuega e pei ona faatino foi e le afioaga o Vaimoso, ia o se tulaga lelei lea, a tatou fesoasoani, ia o le tatou sao lava lea e fesoasoani i le afioga i le Palemia i le taitaiga o le tatou faigamalo. E le o i ai lava se agaga o le taitai o le Malo ma le taitaiga o le tatou Malo, a mea tatou te tulai mai tatou te vevesi, leai. Aua ne i i ai se tulaga e vevesi ma tulaga mea faapena. Ioe, ia tatou maua pea le fealofani. Ioe, ia tatou maua pea le fealofani. Ia, pei la o le tulaga lena. Ia, tulaga aua e pei ona ou fai atu, o le a taumafai lava tatou te faasee se tatou tala. Ia, i tulaga e pei ona aumai ai le tatou mau mai le Matagaluega o Leoleo. Say no to illegal trucks. Ia, o le fautuaga lava. Ioe, oe a faapea o e faalogologo mai, oe o le te faia le tulaga lea, ia, e le o se tu le maua lou avanoa. A, vaai, o le soifuaga lenei, na tatou omai lava e fai le tatou filifiliga saoloto. Ioe, ae ia lava lau faatofalaiga, ia lava lau faautautaga tatau. Ioe, a e silafia o se mea e aoga ia te oe, ae tago lava laia e fai. Ae a e tago atu ma e iloa o le mea e faasa, ma e le o se mea lelei mo oe ma lou aiga, e malepe ai lou aiga, afaina ai lou aiga, tuu, tuu, tuu. Ioe, lau tuualalo ma lau fautuaga faauso, faatuagane, faatamā, outou o lo o tagofia nei mea o fualaau faasaina, tuu. Leai se lumanai lelei o aiga e maua ai. Ioe, faafetai lava i le faigamalo, faafetai i le afioga i le Palemia i le faamaite o mea lelei. Ia, na pisapisa mai lava si Palemia ia si sia tamalii le Laauli a le Malietoa. e le i mafai foi e le Paeaiga lea na uma atu i le taitaiga foi a le Palemia na i ai, e le i mafai ona faatino ni drug test ma ni mea faapena. Ae faafetai o lea walk the talk. Ioe. Walk the talk. Lea e migoi upu ma kala. Ioe. Le uiga o le faamatalaga, ia, e tatou te tilotilo foi lea, o le a le tulaga i mea o lo o taumafai mai ai le tatou Malo, o i ina. Lea foi ua amatamea i le tulaga i drug test, ia lea o le a amatamea le SROS. Outou uma la o galulue i le Malo, a o outou faafogafoga o lea ua tapena le mea lea, ia e alofa atu pe a faapea o e tagofia ia le vaega lea. Lea ua tuualalo atu grandson ia te outou, ia o grandparents, e alofa atu, fia tausaga na e aoga e sue lou faailoga, ae alu atu le sailiga po e tagofia fualaau faasaina, ae keke mai luga, piki positive. Fea ea le mea e u ai le positive? A, se ua ka le iloa se. Lea, a, piki positive. La e oso mai luga o lau suega. Le a la le mea o le a oo i ai? Sili ai oso, peaako, maumaga. Aua e le toe maua lava se isi au galuega. Ioe. Vaai po o ai lea la a maua. Pei ona saunoa Toa ma Samoa. Vaai po o ai lea o le a maua. E te nofo la ma e mafaufau. Aua e leai se isi e mafai ona alo mai i. Vaai te ua fai ni maternity leave a oe se tama faigaluega. Ioe. Tiga na e iloa, a, e le o fula sou manava, a la e alu e ave ou maternity leave. Fai, fai, fai lau faaiuga tatau ma e tatalo i le Atua. Ioe. Afai nei na alu tupe a ou matua e faaaoga ai oe i le fia tausaga, maua lou faailoga, lea ua maua lau galuega lelei i le Malo. Aua e fai lau tala lau aumaia le sa avea ma loia le Matagaluega o Leoleo. Se vaai ai le umi o le taimi lea na saili, na saili ai le faailoga loia. A o lea na maua mai le lipoti na positive. Na positive i le suega a le pulega na fai. Ia, a o lea tailo i ai po o le a le mea ua oo i ai. Ioe, pei la o le tulaga lena. Pei la o le tulaga lena. O se faatofalaiga lelei, ma e o se fesoasoani tele lea i le momoliga o le tatou savaliga ma le Matagaluega o Malu o le Malo, tatou tetee atu i fualaau faasaina. E le faapea la na o le tatou pepese, ae leai se migoi. Ae faafetai lava i le Afioga i le Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Malu o le Malo, lea ua mafai ona faagaioi mea ia na tapisa ai. Tatau ona fai ni sailiga tagata faigaluega uma a le Malo. Ia, oe lea e te galue i le Matagaluega a le Malo, ia, se i e tagai po o le a lau, po o e tama lelei ma teine lelei, tinā lelei ma tamā lelei i na galuega o lo o e galue ai. Aua a misi nei le galuega lea, ia ua faaletonu atoa le aiga. Outou foi o lo o faia pea nei mea, ioe, ia, se i fetuunai le tofa, fetuunai outou mafaufau, ia, tele lava le taimi e maua e te alu ese mai ma lena lalolagi ae sui se olaga e te ola ai. Ia, e i ai le talitonuga, ia, o le taunuuga lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, pei foi ona tatou faasoa ai, faafetai foi i si o tatou atunuu o lo o mafai ona tatou talatalanoa. Ana Togia, Faafetai lava le mafuta mai, ia, o le susuga ia Peleki Kupa, ia, manuia tele ia Ilai Tuitama, ma le toatele lava o si o tatou atunuu. Toa ma Samoa, lea foi o lo o mafuta mai, malo faafetai. Ia, ua tupu foi manatu ma lagona, ia, ona o le tulaga o le faasoa atu, ae tou faasoa mai foi. Hamo King, ia, le ata Inulipi, Fatu Solomona, Piula Lene, ia, o le toatele o si o tatou atunuu, tatou atu i luga o le YouTube, ia, pei ona mafuta mai ai foi le mamalu ma le loaloa o si o tatou atunuu. Ia, e le o faia lava nei polokalame mo se agaga faapea o le fia iloa ma le a. Ua outou masani lava ia Kota ma le tatou faasoa e pei ona masani ai. Ia, viia le Atua o lo o mafai ona faagaganaina i tatou. Viia lava lona suafa o lo o mafai ona aumai le lototele tatou te faasoa ai. Ioe, le Vaula Malo, Sanele Leota, ia, o Penina Sua, ia, Leupena Unasa, Aukuso Avea, ia, o le susuga ia Patina Emilia Faamoana, ia, o Iosefa Iosefa, soifua manuia, ia, faafetai le mafuta mai. Momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, ia, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, ae le gata i lea, ia, o le faletua, ia, po o le tinā foi o le tatou kamupani, ia, ia Fuimaono Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Motoga. Faafetai tele lava i le avea pea, ia, o lenei polokalame, ia, e tou te lagolagosua i ai, ia, ae le gata foi i lea, faafetai i le lua sao taua, ia, aua foi le taumafaiga ma le atinae o si ou aiga. Faafetai ua o uma ma paaga mafuta mai o lo o agalelei mai, ia, i latou uma totogi a latou faletalimalo, totogi a latou taavale totogi, rental cars i Samoa nei. Faafetai lava i lo outou alolofa i mea uma tou te aumaia, e le gata ina totogi outou faletalimalo ae aumai ai foi ma le tupe e launch ai Kota. Faafetai i lo outou agalelei. Le Atua o manuia e faatumu mea ua faagaogao ona o lo outou lima foai ma lo outou alolofa faamaoni i le tatou mafutaga. Ia, ae le gata foi i lea, faafetai i le susuga ia Mase Josh Mase, ia, o le faauluuluga o le Precise Digital, ia, i si o tatou i le itulagi lenei o le Pasefika, ia, aemaise ia si ou tuafafine ia Palii Marilyn, ia, faamanuia foi le Atua, ia, i si ou uso ia Asiata Pio Vaoliko, ia, ma le susuga ia Mr. Falai, lena ua tuu mai Amerikana, oi ka fia ola e, ioe, ka fia uu i se Peniamina. Ka fia pai lava ia Benjamin, ioe. Ia, ae manuteleina, ia, outou foi o mafuta mai Amerika Samoa, Amerika, ia, o fea, Alaska, ia, po o fea lava atunuu, Hawaii, ia, o outou mafuta mai ai, ia, manuteleina, agalelei le Atua i le tou alo atu i le tou Sapati a taeao, ia, faamanuia le Atua. Ia, o lea la amata foi nai a matou vaiaso faigaluega, ae le gata i lea, o aoaoga a nai fanau i Samoa nei, agalelei le Atua i le tatou va nonofo, ia maua pea i tatou, ia faamanuiaga mai Lana Afioga, ia faapea ona faamanuia ai pea i luga ia te i tatou ma nai o tatou fanau. Faamanuia le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu i lenei afiafi, ae ia faasoifua ia. Manuia le po.